Si neli pu angtung abang lahelo, mei meeting kebi alongsi daksi tangka ke peheno dang dun marli atum. Kuti isi along ke lakh 100 do. Kuti isi tangka along lakh 100 do pute non kuti pho pute ko-an tangka pu jo. Lakh 500 bak tangka ke la mei meeting hor ok kechosi pu pa pijut koklo. Penang an atovar selam longji pulo. Non high school kedun aphan osomar atum non la barla apor ke lang la along pen, hala master atum ta along pen chithui chen, chithui chen si high school dam nangji. Ha nelitum la chuta. Dolong isi kim long asonte ladak lakh 1 2 pen ta dolong kim long ket pu jo. Non ke kuti pho throk tangka ke mei meeting kebi pen ladak pijut koklo. Lasi atangka ta lapusi khoros tamrelo, padam thamrelo. Pi apotlo, meeting kebi rat ke athema kedamtang MP election ahut laso APHLC atum longsirkep chepahaidetlo. Lasi la longsirkep konat nat ma hala dak adim along non mei meeting bidang baresi monit aphan abang non pamanghusi chevanthu nangpo, pu bas non abang klemthu. Amatsi non abang ke pharo pho pho non pharo throk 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 non la athika pikhrailo. Laso tangka kelongdunji aphan komatne abang ta jo. Ha lo han chojor sarpimar atum aphan nangduntha don marli atum. Meeting nangdunnon, mo a-vote kejok jokje nangtum alamlo. Ta meeting nangduntha ne pharo pho throk mo nangpipo nunu pen. Pupo, monit bang kep krepho juta ponpo, ha meeting along kotum kukraipo, mo bang pharo pho throk nanglutdunpo. Lahelo. Pi apotlo, a-vote kelongle ahokpet ke, a-vote pipe. Halatum ta chini, sita atomon aphalangno aphan. Jo rat atum dunpiklo, chikup dunpiklo apot. Anke inut banghini atum aning bipo ke anke. Aning bilote liklakpo ke, liklaklote anke keklem kedam abang ke, kengkam kep adim abang ke, kengkam pho throk anta chijor un-elo. Athe aning bidetpo ke. Halaso aphansi klem. Aning pabiruipo, hem paduruiji aphan, kapaklem un-eji aphan, kapaklem aning pahangheji aphansi non keklem. Seta neli ning thepik. Hala keduntang atum anta lake vote pipe. Labang ning theklonglo. Lahelo. Lapen Hemprek alam abang ke lake aningkan ningkan ta la aphong tin a-election ta adeang chunlung. Mo heta pulo. BJP asong ke non charibom atumlo. Dak Karbi Anglong det kali ha angkangpi pensi BJP ke nangchari atumlo. Hemprek kehang atum kalilo. Hemprek kepi nangji atumlo. Latumsi kepi nangji atumlo. Seta halatumsi Hemprek kehang pu abang non abang ke ako nangcheparjan dunthu. Ante komantulo klemlang ante? Komantulo klemlang ante? Mo jakong pen asun tu kaphisi klemthu manthe. Jakong hong dobom puta chohang thurong. Kepi nangji atumlo. Lasi non CEM akehai pen dak konatne kopine, 15 August ahut la Independence Day ahut pura dak Diphu rongsopi along la lama kangthur ahut Hemprek alam ningje chot. Konatne meeting along, la along along CEM interaction program along laso Hemprek alam ningje chot abang ke lake Karbi atum sar alam thedam son Miya hem chitung ti kehang dam pu pen lake, thang akacheprek abang ta avedo lagi. Lasi don atum rap atum, neli ake-ong alam abang kopilo, itum kadokave ta thirthip pen do sinang, neli choningri abang ke asap ning chepaningding chet sinang pu abang. Asap ning chepaningding chet sinang, athema neli jongjong ta lasi mathalo, non la ingkoi ra throksi ke nangkelelo, la-an ta jongsi neli inut ning kachepaningdingde pen, kachonghong un-e pen, kopine chetevar phik pulo tangte, mo neli kithi apalong along ilong ahut ta neli ning che-oi dokok lake. Chu pen ne ingtang kring ahut, ningkan hini vetlo, ne halaso ning chepaningding chet asonte, a Karbi Anglong abang pine chetevar chet di mene. Ta ne ning chepaningdingde ajoine pen pini jo, pini ne theklong. Halaso abang ning che-oi dokok. Lasi choningrilo, la-an ajak keding kevang pen athe ta theklongbomlo, ko-ansi itum kapaphrang ma ta angthek klangbomlo. Lasi non ingkoi ra throksi an abang ke non la seat pho, non la kapangrum theklote a council amatsi ilitumsi kacharipo. Lapen Non MLA election ke la pho angbong pen la pho tahai nangpo. Seta neli pu abangke isi ma isi abang lake itum guarantee pule pute nanghai vekji, labang atum tok, lake tok ang. La angbong pen lapu pho ta pulote lake la pine lampar nang-i mati di. Oh, lasi lampar nang pudam ta pu hedi. Seta isi ma isi ke lake a guarantee nelitum tok la bari kok dong na. Lake uchok vek ko lake. Lasi don marli atum kadokave aphan ta neli kejutsi lo, ningding ningjon pen ilitum laso asong aphan jakong pidun bom nang, lapen ha jakong along badun krak nang, jakong along bat krak lo pulo tangte Karbi Anglong arlo akachelar abangke mek hini pen ketheklong dakji abang lahelo, halabangso arni pen abangke dak Karbi Anglong atum aphan kechelarji abang lahelo. Konamana aso aphan dak ani kapathe, alom kapathe abangke ingtonkokpo, lahelo pini chari abangke. Hala auto le loan pen ke-en ason do mati. Loan, auto jongsi loan pen cho-enlo pulo tangte la loan la kisti do-ese ke long an atangka ta la chichong le la. Athe achiklo yong tang si pinang lang ke. Anta ma a loan kejutlo pulo tangte, a kisti kejutlo pulo tangte, sika isi vede long ta hem chele pu kali ma kalang di. Pijok ponlo ke. Lasi APHLC nangkehailote kisti kejutlo don marli atum. Karbi Anglong ke kisti kejutlo, do-an ave an ta ilitum ari deng si nanglepo, ha bang aphan ke loan kisti pijok ponpo. Non ke bang aphan ke kisti pilonglo. Kuti pharo le nangle ta, kuti phoke abangke hala yo, ha PGR lo kedo Bihari atum ha ta to. Tovar salam pi-en tha. Ha dak Uttar Borbil along kedo Bongli atum anta la Ajit Kumar Dey atum arong ta to la tovar ingting phrang, tovar along me salam pitha. Pusi atangka ke damlaplo, lake kisti pi atenglo. Iri deng machine ledetlo. Lale kachora ma kisti puta kali, ha be itum pinang thavrep. Lasi halaso akisti kejutlo, APHLC nangkehailo pulo tangte halabangso arni pen abangke do-an ave an ta ilitum apharman lo pusi pulongvetpo pu abangsi neli kejutsi alam la thengte kangthipsi pijut koklo, kardom.